ويت وكما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى وبعد مولا تانو عندي مسا تانو مسا بركاني مسا كروتاني مسا مكارني على مسا يارو kabanka salatu ke anna chidinye ka salamu ke anna chidinye me Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaka jone ala chilasidene anani nana kambo flis la kan kambla kana slaka nti ala kan tu chila o koslaka ala maokara amen kan sabati chila o koslaka ala maokara amen salatu nemena kisi kasi chidoma anala sabana do bia bela ni ala maokara amen kasala sabane au islamanyuma pela dene ma ala mokera amen anna safre susubara sa ni di do kanye te jul musra la anti ala salatu ne mena kisi kase wul ma ala mokera amen biye lumba ledi bima bla lola la ala kitini bilela ay lumba ledi anka ala taala barkabo ni tuma lo tamini ansini treya ne fana ka ande musula ko emalo ke bi fana ansini ya ka dogura le fana take we ala tano balegi anya ala tala fana tarala furu meli donate nti ala ka sabati le dollo ala ma okera amen ka fembo furu no men difisa ya furu kala di ala ma okera amen de menu soroto kaluke fa bonta dendi ala ma okera amen kalke babon ta dendi ala maulkara kalke community ta dendi ala maulkara kalke slamaya korota dendi ala maulkara ka slamaya korota la ala maulkara kal korota slamaya la ala maulkara amen furu ye neme baledi ala otala ka bi adamadin lema wolle ye furu kala aka dalfen toldan wuli jiri la tene jiri baldia nyanya maldi jiri te meleke meni shahawate wala diana kote meleke la meleke doliye wul baluko abako kafa wato la salla Allah taala nya wala makato subhanallahi le fala wala makato alhamdulillah le fala ko meleke la bara wodi nyame ababa ko la wonya abajiji abi furu wodi jiji bota ma obedi ke malaka gere fana di Allah taala la daniro woli jiri la tene wolu makote cheni musoyala wote wala programme no adamade ni kay adamade ni jina buyeni Allah taala bolo ka origine bla ka origine da wol koson aka doni ne la adamade ni jina kumbe mala mogorel ko Baiba danife mafana danife qualité sabaledi danife kele hakili wola diana kote wola wolle malakaldi danife buruku to kele hakili te wola diana ko wola me hakitalla diana ko babla ma yoro me anyaboto yene do sutralitaro anyeta mi yoro ni no ani fakatale ke wotaro wolle biandi dani fen to kele hakili wala diana ko fana wala wole adamade ni jina di donc adamade ni jina comme hakili wala diana ko wala Allah taala fana ka wala kiti bo dani fen to bela den na kitima melekati men ida fo me ma ko abra ko juke ajakata to Allah taala bolo woti meleke be Allah taala la yonde di me yi ala la chil kala kala la Allah taala sania ka Allah taala mato makutu nyuma susuna dumalanye meni subhanallahi fola wuli rete fe fola alhamdulillah ro alhamdulillah fola wulu continue la subhanallahi doronema meni fana alhamdulillah ma wuli continue la alhamdulillah le fana ma koni adamade ne keni ka doni la kun adamade ne jina doni la ni wolle kun alkaka ka ala bato diana ko fana la kwali roja alhakili yese kala alubla slaka idiana ko ba de nyanya ma ala ko kuye dairo me roja ye daye
ala ko ku islam intama yiro ja islam wol tama ka wol no ya nya ala ma okara ni ka ya ala tala ka arjine dan ka jahannama dan adani te fimbere ko so adani jinani adama din nti ala ka ambla sla bere le ka ala ma okara amen adama din yaro adama din kan ka jiriki jirwa nya jonema nya flappe wala ma ye jiriwa ko mi ala tala ka nyini fe nya me ye ka adama din sla ko ka furu ke suna ni farla ka din soro oguluma wala ma ye jiri ko mi bia ni ye jiri la nya me fakotaro bakotaro ko musokotaro do musokotaro ni ne sukele ni ne wolokele ni wotaro abal dia ka kenya me akala tini odo mbake ile ni bia nu fana difference makala oko ala tala ka hakili me dile ma ita hakili wotono makala ala lona me mako furu ye nemeledi ala tala fana furu lo me hali me ni Tesla mayani no olugole fana ko ka furu ke hali me ni bra muruti kaslaja me ni ko kol yalu pansane furu la me ni homosexuel di wol fana ko fo ka la furu fana égaliser ka fo fana mako furu o ka hakili di molma ka fo kuile me devoti le me hakili la il a diroté bekala anyama ka diota bolo korolo belo e ka loko furuye ndemele di ala taala ta la bela denema nti ala an ye furu meni dona ka sabati do Allah ala mawkara ka sabati do anna furu Allah ala mawkara me furu an temenaro nyame wolo nyese ko ale kele mafana furu bela yani ne de tele kele ko tadi anna mobal ko loro ko furu korole ko furu tutu adidia adiboya idi jusu kasidia yaro idi nila sawadia yaro me ni me kaka wole kadinya ala taala la latema ki sabari surtout amba musolu meni chelasi musodi kan lon ka foko de na baraka e wala bala sabari lero kan na lo sabarla ala ma okera kaba furu wo anna ni furu kedi a nyamete mo kalte saba wole ya menu bra furu ke menu ma furu ke folo menu furu ni bi slamaya ka hakili di ni bela denima kala lili kan daluma alkaka ka slamenu tama alkaka ka jo menuta alkaka ka ko menuke wala ko dionote communauté sebe jatemena ana si yerodia jatemena kani bela deni hakili yira kanna nti ala hakili nyima ka ole to anko na ala mawka amen chela ko furu kala linye menu bra furu kuiro ja ila furu la nene furu yikala sabari le koka ikane ki sabari igboya na ko ba ke nyanya ma yimiri furu la dan wati ma ko meni timini yimiri ondolu ma yiboro ke wala yi sabari ala o tala do fana ko anya kwa adamade susu iba ke troya susuro ni kamina ala o tala ko so ala da falinya ka ke heredi ambali ye sabar me kala ti ala ka o fala ni here la ala ma o kala amen ambali ye sabar me kala ka o fala ni here la ala ma o kala ka bela de ni ta fali ni here la ala ma o kala amen tira ko furu kala linya kwala lo jalu hide musolla ko musolle ali ifuru musolle ko mi bade muso e ka wala nene nyame ka ki ifuru muso frana nene tin ka ba ka furu kala linya amba de muso linya ko ni muso ka chela jama Allah taala la fada lolu sali ima flanka fo Allah taala ma ikila fada lolu sali ifana ki chela jamare kamina kuni sara lome fo itini arginate fo ni te iba ni fodoli yene adikali yene kwa fo ni ne kuyeke chela jondi abako ko keila ko yeso ma ajokara ro ajomakaro kana nyanyini kuma ni koro tewodi kuma ni koro le yiro ja ile ke ye che mina ikomi mo ide mina la nyame yala nene ya blasla brebere koka ima ma fere ni muso kara dina modi ni dina diara muso nye che ba wala nyanya ma disa maîtriser la kala do dinaro mais ni dina diara muso che nye amadia muso nye iba fo nyanya ma kuya ke kuisali
ada fina ku sali ko ante la kaburu kile no wala manne ma pere folomba ba wati na ndi sali donc o ka yira kana ni ka islam ya gbara ni musodi ka musola nene ngbara tala kama soro communauté tese bena fo musole joni mata musolo ba joni mata ida e koro communauté bra be bo bra be ko be di sonaya nti ala ka ole no ya nya ala maoka amen tila ko fana sallallahu alaihi wasallam kwa nye hine musola ko kama soro muso dani ka bo barasa kolo lero be côté de asanfela wo kuru ni nyame ni dise wala telena ku dise musola telena kama soro ale fembere le folinye amako e ko berele la donc ni ma oni hakili la de ni ko kuya forose kala itabolo ma kuida kari akari ko te dubere ni da bla I wato me fana tala ale klen ti ala ka hakili ni ma da mala ma okara kan so sabarla ala ma okara kan so limeni ala ma okara kayira ka musul la fana iroja yi chepunye ye dai chela yi sabali chekoro yi chekumakan fana to anoro me anye si yoro me no yanti anye jamana me no yambi iba na furubu ni mafene ka na bonkono la mafene muso bebra la independence ta a bebra la independence ta fo kele nti ala ka hakli ni madan nal mala moka amata nya benama iba mol la sinya mafene chele boni frafina kwale na toto obula mena muso wuli ni kele ni kanaya wodoma be kele nani ne iba na projet premier mi bulukulo nyi no jaka muso lana muso bana adila nene ka ko beke oba sebo na fana ka be jamana sinya suma ile nani iboni bara kwina toto abula kwina tobara le nyina iba le manyini ka métier juma ni ile la métier tekela ya adol ba ke bara nyina kuye bara ile bara su jonkara ko ba susu soro iba o me fenfe na bara tala magne out kwa ba ka susu le kwa le preni iba fa yana gudi mom la da ko tese wala idi se ni na da tese wala ba ale ma métier kra surtout me le boni la gine ni Liberia métier te wala ngo métier te nulla iba ma fa na ba de ma me ya kana enu idi métier flani sabaye wala mais fefe na da fi na konko métier te wasila be boni ne ko wato harje nyina ko ka demba ya bonoro iboni demba ya betema woje ila ni ledi mais alunya ila imakran diplôme tibolo métier tila manankuma bubolo so kwina to dula kala ya foi ul france ni kile mako nti ala ka hakili ni madam ala ma okara mol ba na orosine muneka mol la famille boy nyoma ya idi lu de bati doyi ale logeni ya de logeni baba amoso logeni robere kumbere tala ala wulila ko ka diorote le la sono ya ile nani dona jamana min ko kan wolusi ni ki le makono ka foko buruku menu naniti alube na la dona na jamana ni kono aka ka muneke andi se ka nunu mara alkana yera ko kan alde kana fisa ya andi ni jamana ni kono wo di se kala hakli dona wo molusi ni wolu wol karanka ile men nani kwina ni harje nyini bia idi ba do mani ko ne baba sibon lola lo me ko wani ne wodi wodi san tani ko ke am sibon maba lola amawa yororo ya malada boni frapina me no fe masekalai e ba tu musola o kame akule era do frapina ta ko kuma me na ko malo yoto nyame o ba ye bo ko me ma ile le woto lozela e ba men ya la yoto wole la bola ka hakli ni madam mala mo kala amen ale me wo fana foli nyina wodi ina le nani kana sila de muso ka mafene ina to di ala minu ka wodi plan di ma ka fo ni afa ko le so na e bola ya e ba ka frafina bela sinte sralawo ila jole ala atini gouvernement ne do anyel ka memi na ko ka de do anya bani na wodi e ba tono soro mo sila kuma te selida ye mitie la men ye barala alhamdulillah men te barala wolu lozela mo la luma idi teleba ka damune ke ki fa ki la ite bo srala ite balo bola foi ulbana kanaya ko debaya fanandena lela ayinya lo yandema ki nyalo frafina dema lo abagbele ya wuluji ya leledi kule wo flata make
wole hakili edili nyoma ka fomu inyene idinyo ni kola de nyol da fu yene kuiroja ni ya fe kolie be funi muso ye boyon ka ile ikana déclarer ya keta ya sita wolu plan leta to ka fo ka diorete damina oka me aba damina ida ye che ta projet ya bolo muso ta projet ya bolo bebri ta projet so ala wulini ko ka diorete mina noya ate noya imuso maki musodi ala wulini ko ka wari me soro wari ma soro demin la so iro wulu maki le jodi al makal na jodi asiama di ka kwal brande minana ate minadi ile nani na tamema ikila plan minada ini muso mendena la obra ta plan breye ba ni muso seraya ka fa yena ko kemente le ya la bo sarala o fana nyene butu no kwa tela lo fana taka ini oba fo inonko ibolo malana na fami ma ka fo kulo nya nakili iba keta sende nakili alele wala wala nama alele ala wala fama iba kuma onyara foko ale na ba kuma o jamanto ba ki ko na kwido kuma me fala kwita kalama ko yansi ye kalanya me kwito fo kalama kwa ko ko nya kenya me ko ba kete kwali nyeme na wali ma kwito osoro butu on a beaucoup pas que hakili là. Donc il a yé wokumaka wome kumala nyina odi wokumaka di yoyo ani le ba kuma di hakila takembe fuine non ndi matoma ko kwati la furulo ani ne la demi baya obraba ntaro butu ntaro sini mais a me fala denye woni me fala ile nya wolte na kala sukle Alba si damina oka. Ida ye, quel est le